Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwer n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-awen-d seksu s leḥwal n zik, s wewtul, atah. Sɛiɣ dagi deux morceaux n wewtul, tameṣṣaṭ akk idmaren. Sɛiɣ dagi ibawen d iquranen. Sɛiɣ dagi lades ibrin. Bon, lades zik, seksu d useqqi akka n leḥwal, akka kima teččen weḥd-s kan akka, ttuqimen ala lades. Mi yella win i yebɣan ad yernu ibawen, talubyant, kul wacu i iḥemmel ad s-yernu. Sɛiɣ dagi yiwen umurṣu n uksum aquran. Serseɣ-t ciṭuḥ deg waman yerɣan i wakken ad s-ikkes lketṛa-nni n lemleḥ. Sɛiɣ dagi akesbar, tura ad t-id-ẓḍeɣ. Sɛiɣ dagi leḥbaq, bien sûr, seksu n leḥwal ur nsawi ki, surtout ma ten-teẓḍeḍ iman d ijdiden. Parce que nekkini tura ten-ẓḍeɣ d ijdiden. Zzit uzemmur, ifelfel aberkan, aseqqi, ad as-uqmeɣ snat n tbeṣlin. Ma d takka, ad tt-ḍeggreɣ, ad teww akkaki weḥd-s, ad tt-ǧǧeɣ akkaki d taḥebbuyt. Aṭas, nekk personnellement ḥemmleɣ-tt akka, ma ttafeɣ d yiwet tewwa, ad tt-beṭṭuɣ akka d imurṣuyen deg useqqi. Yella ula irennun daɣen yiwet n tḥebbuyt n lbaṭaṭa. D'ailleurs, ad tt-id-rnuɣ, nekk ḥemmleɣ ciṭuḥ n lbaṭaṭa deg useqqi. Mais l'origine-ines ur yesɛi ara lbaṭaṭa. Ma yella d taki ad tuqmeḍ complète akkaki, aṭas i tt-itetten zik. Wid-nni i iḥemmlen lebṣel, ad tt-ḍeggren akka, ad tt-ččen après ma teww. Akka i la tettɣimi. D ayaki, ad ruḥeɣ ad rreɣ i useqqi. Win yugin zzit uzemmur, win ur nesɛi ara, ad yuqem zzit nniḍen, neɣ talexlat, un gras, ciṭuḥ le gras. Zik daɣen ssewwayen s lexlat, talexlat buzger, surtout buzger. Voilà, donc ad as-rreɣ nekkini useqqi-yaki, ad ḍeggreɣ kullec s aman, ad d-awlen waman, neɣ d aman swa d isemmaḍen, swa ad ilin ad ttawlen. Ad ḍeggreɣ wiki, tibṣelt. Attan tbaṭaṭat, ad tt-yebḍu kan bnadem akkaki imurṣuyen imeqqranen. Yiwet kan, i wid-nni tt-iḥemmlen kan. Voilà. Ad tt-iḍegger bnadem mazal. Ama wwan les légumes s akkaki, lxeḍra-yaki taqurant, alma tewwa, ama tekcem-itt tiwwit, ay greɣ lbaṭaṭa parce que teshel i tiwwit, lbaṭaṭa mačči am ibawen akked lades. Atan tura ẓḍeɣ-d leḥbaq-nni akked ukesber. Tura ad as-uqmeɣ yiwet n tejɣelt akka, ad yeww deg-s. Mačči akk ad t-uqmeɣ. Wayeḍ ad t-ǧǧeɣ ma qrib ad yeww i wakken ad teqqim deg-s rriḥa-yaki n ukesber akked d leḥbaq. Ad s-ittak lbenna tameqqrant. Yes i la xeddmen zik seksu n lades-nsen. Seksu s leḥwal. Ad rnuɣ ad smireɣ tura wiki. Uqmeɣ-d nnefṣ n tejɣelt daki ifelfel aberkan, aksum-nni aquran, yakk d wewtul. Ad ten-greɣ tura ad wwen deg useqqi. Tura mi rriɣ aseqqi ad yeww, ruḥ ad rreɣ aman-agi, ad d-awlen, bac ad t-uqmeɣ i seksu. Akken i d awen-swalfeɣ, nekkini asfurru amezwaru, au lieu ad ssirdeɣ, ad sfurreɣ, ad ssirideɣ s waman irɣan, mbeɛd ad as-ɛawdeɣ kan yiwen ufurru. Voilà, atan ddmeɣ-d seksu, aman ad ttawlen. Akka kan ad ten-txedmem, deg-s tarda ad tessirdem, deg-s tiwwit tamezwarut. Ad ten-neɣleɣ tura wiki. Ad s-d-rnuɣ une deuxième fois. Akka tessirdem, annect-nni I wen-yehwan deux fois, trois fois. Mbeɛd ad t-id-teddmem akka kan, teǧǧem ad yuddu. Voilà. Ad s-ikkes lekter-nni n waman. Tura dagi atan yewwa tiwwit tamezwarut s waman irɣan-nni. Tfehmem? Voilà. Mi yegguddan, ad t-ssekweɣ, ad t-dehneɣ, ad s-uqmeɣ lemleḥ, ad t-sfurreɣ mbeɛd une poêle. C'est une astuce, teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Elle est facile. Wa ad yeww seksu. Deuxième fois, ad t-tesfurreḍ, ad t-teǧǧeḍ arma ifur. Voilà, ad yeww. Tura mi yegguddan, ad t-id-smireɣ akka. Iwakken ad yismiḍ, ad yakaw, ad yecreb yakk aman-nni. En plus, twalam, teẓram belli diri-t, akka ki ccɣel les pâtes, neɣ seksu, akka ad yeww mliḥ, ad yefsi. Diri-t f l'estomac-nneɣ, tettuqim. Akken qqaren les Italiens, al dente, ilaq ad yeww kan akkaki, ad tekcem tiwwit. Non, seksu-agi la yettewwa, mačči. Donc, voilà. C'est une astuce, c'est une méthode. Win i yebɣan ad tt-yeḥfeḍ, ad tt-yeḥfeḍ. Ad s-d-uqmeɣ akka cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ n zzit uzemmur. Muqlet ziɣ ur yewwi ara. Voilà. Voilà. Yerna tu vas économiser, belxef kan ad tesfurreḍ seksu aquran. Wagi seksu n tmurt. Leftil ufus, mačči industriel. Awtul daɣen n tmurt. Il est très bon uwtul. Voilà, ad t-ǧǧeɣ daɣen ad yakaw cwiṭ, ad yecreb lemleḥ d zzit. Ad t-id-sfurreɣ une poêle. Atan tura ɛemreɣ-t-id, ruḥeɣ ad t-sfurreɣ une poêle kan. Tura, iwakken ad wen-fkeɣ une petite astuce, iwakken ad tɛeqlem belli seksu yewwa, ma yettfurru akkenni, ad txedmem akka, ma yella s d acu i d-yeddan daki, ṣafi yewwa seksu. Ma yella txedmeḍ akka yedda-d, donc mazal ur yewwi ara. Voilà, c'est une petite astuce i wen-d-fkiɣ kan. Bien sûr, les astuces-agi tent-id-ttakeɣ, bien sûr, i les débutantes. Aṭas les jeunes filles ur nessin ara la ḥeffḍent. Donc, même tiden yessnen, teẓram belli chaque femme a leur propre astuce, sa propre astuce. Donc, voilà. Ad ḥeffḍent tmeqqranin d tmecṭaḥ. Tura akka ki seksu yewwa. Voilà, ad yismiḍ kan. Mbeɛd ad t-dehneɣ. Voilà, donc ifur-d kan une poêle. La deuxième, ur yewwi, ɣur-wen ad tinim ixuṣ, neɣ d azegzaw, neɣ ala. Yewwa très bien. Voilà. Ad rǧuɣ tura aseqqi ad yeww. Atan tura yewjed kullec. Atan kkseɣ-d tibṣelt-nni. Snat tfelflin ḍeggreɣ-tent ar daxel. Kkseɣ-d ccedluḥ-nni d uwtul. Nekkini ɣas ma yella ssewwayeɣ di leḥwal modernes, bṣaḥ učči ḥemmleɣ ad ččeɣ di tqedduḥt n wakal. Surtout lḥaǧa traditionnelle, lḥaǧa i ɣ-d-ǧǧan lejdud. Ḥemmleɣ leḥwal n wakal. Voilà, donc voilà, yewwa kullec. Yeffeɣ-iyi-d bnin mliḥ mliḥ. Win yebɣan ad yeɛreḍ. Voilà. Atan iban. Lbaṭaṭa daɣen d win i tt-iḥemmlen. Voilà. Ad d-serseɣ kan yiwet akka. Snat. Nekk ḥemmleɣ-tt lbaṭaṭa d seksu, surtout ma yili teḥma akkenni. Voilà, ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo-yagi. Partagit-tt. C'est un plat traditionnel. Bnin mliḥ mliḥ, di lweqt les occasions, neɣ bla l'occasion, ad t-ixdem bnadem. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.